Halo sobat berita panas Berita terbarunya datang dari militer terkuat di dunia yaitu Amerika Serikat Nah begini beritanya US Air Force mempunyai satu cara untuk unjuk gigi Yaitu dengan menunjukkan kesiapan tempur angkatan udaranya Dengan menyiagakan pesawat-pesawat tempurnya dalam Eleven Wall Demonstrasi yang dilakukan oleh salah satu wing tempur ke-354 USAP ini merupakan keikutsertaannya pada latihan yang dilaksanakan di pangkalan Angkatan Udara A.L.S.O.N. di Alaska. Fighter wing ke-354 menunjukkan kemampuannya meluncurkan pesawat tempur F-16 Fighting Falcon dan F-35 Lightning II dengan sigap. Komandan Factor Wing ke-354, Kolonel David Berklen mengatakan, Factor Wing ke-354 ini memiliki otot untuk memproyeksikan kekuatan udara kapan saja dan di mana saja. Seperti diberitakan Angkatan Udara Amerika Serikat, baru-baru ini wing tempur ke-354 telah bertransformasi menjadi wing tempur Generasi kelima dengan selesainya penerimaan armada jet tempur generasi kelima F-35, penyelesaian armada A. Elson telah membuat Alaska menjadi titik lokasi yang cocok untuk mengerahkan kekuatan udara yang dapat mencapai kemana saja di belahan bumi utara dalam satu serangan kejut. Nah, bagaimana pendapat kalian dengan berita ini? Silahkan adu argumen di kolom komentar.